Prezidente Repúblika bolu Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál hodi esplika kona-ba prosesu verifikasaun no validasaun ba lista veteranu rejistu Frente Esterna nian. Iha loron 2 fulan Juñu ne'e, Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál liuhusi ekipa validasaun publika ona lista editál ba veteranu Frente Esterna ka diplomátika, nune'e benefisiáriu sira bele asesu hodi hatene sira-nia eskalaun ne'ebé ministériu oferese ba sira. Maibé hafoin taka tiha lista editál ne'e, iha benefisiáriu balun halo kontesta tanba la konkorda ho eskalaun ne'ebé sira hetan, nune'e iha sesta ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta bolu Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál Gil da Costa Monteiro Oan Soru ho nia ekipa hodi hala'o enkontru atu esplika prosesu verifikasaun no validasaun ba lista veteranu Frente Esterna nian. Sua Exelénsia Prezidente bolu ami mai, ha'u, Señór Prezidente Administrasaun CCLN, Vise-Prezidente Administrasaun CCLN, konvida mós ho Señór Sekretáriu do Estadu, maibé komu ohin ami hela jornada orsamentu, Sekretáriu do Estadu la partisipa ne'e, ami na'in-tolu mai ne'e. Señór Prezidente, iha preokupasaun ruma em relasaun ho verifikasaun no aprovasaun ka validasaun ba dadus sira rejistu husi Frente Esterna ninian. Entaun, nia konvida ami mai para atu fó informasaun ruma ba Señór Prezidente, ho nune'e Señór Prezidente tanba iha ema balu mós hatama reklamasaun, balu hatama kontestasaun, entaun Señór Prezidente dúvida ho ida-ne'e, ne'ebé nia fó saida, avizu ida liuhusi gabinete. Ohin ami mai hasoru Señór Prezidente para bele fó esplikasaun ruma loloos ba Señór Prezidente da Repúblika. Bom, em princípio, públiku hatene ne'e, hotu ema hotu-hotu hatene, tanba Frente Esterna, ita-boot sira hatene, ha'u-nia oin ne'e sai beibeik iha televizaun, to'o ema haree mós ema baruk tiha ona. Ha'u sempre ko'alia beibeik ko'alia kona-ba direitu à pensão ho dedikasaun eskluziva. Atensaun. Liafuan dedikasaun eskluziva ne'e dehan, la iha servisu ruma hodi hetan remunerasaun husi Estadu, ou la eskola, nia ne'e atu prenxe rekizitus ida dedikasaun eskluziva ne'e. Por ezemplu, iha rai-laran ita ko'alia kona-ba baze de apoiu iha ai-laran, faze de gerrilla iha ai-laran, destera ba Ataúro ka ba fatin seluk, ou detensaun sira ne'ebé mak militár Indonézia halo durante tinan hira nia laran iha okupasaun Indonézia nia tempu. Entaun, ne'e signifika detein tiha nia iha tempu hotu-hotu, nia labele halo servisu ruma ba ninia moris, nia labele partisipa iha atividade ne'ebé hetan remunerasaun. Ida-ne'e mak prenxe kritériu dedikasaun eskluziva. Entaun, tanba ne'e, iha lamentasoens sira ne'ebé mak agora daudaun iha, hodi provoka preokupasaun Señór Prezidente da Repúblika ninian, tanba mosu iha dokumentu ne'ebé iha ne'ebá ne'e, ko'alia kona-ba dedikasaun eskluziva. Entaun, Señór Prezidente ohin husu para ami atu bá informa loloos buat ne'ebé mak tuir lei artigu hira mak iha ne'ebá mensiona no proteje ema sidadaun ida-idak nia direitu hanesan kombatente, ne'ebé mak bele hetan kondekorasaun, ne'ebé mak bele hetan diploma de onra no ida ne'ebé mak bele hetan direitu ba pensaun. Ida. Lista validasaun no verifikasaun rejistu Frente Esterna hamutuk 118, husi númeru ne'e na'in ida mak mate ona, no na'in 10 eskluidu ka hasai tanba la prenxe rekizitus. Husi totál lista na'in 118, na'in 14 mak hetan tipu pensaun 20 a 24, na'in 11 ho tipu pensaun 15 a 19, na'in 15 hetan tipu pensaun 8 a 14, enkuantu na'in 31 konsidera hanesan prestasaun pekuniária únika 3 a 7, no menus husi 3 hamutuk na'in 47. Ekipa kobertura, GMN.